បាទប្រិមត្តជនជាទីមេត្រីលីកបាល់ទាត់ចិនបាននឹងកំពុងតែសាងគេឈ្មោះល្បីរន្ទឺជាមួយពិភពលោកបាទក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះបាទតាមរយៈការចេះលុយយ៉ាងសន្ធឹកសន្ធាប់បាទរាប់រយលានដុល្លារបាទដើម្បីនាំចូលកីឡាករល្បីល្បី Superstar ពីអឺរ៉ុបបាទមកលេងនៅក្នុងប្រទេសចិនបាទហើយកីឡាករដែលលេងឲ្យក្លឹបធំធំមួយចំនួននៅទ្វីបអឺរ៉ុបបានមកចូលរួមក្លឹបនៅក្នុងប្រទេសចិនបាទតាមរយៈការផ្ដល់ប្រាក់ខែយ៉ាងសន្ធឹកសន្ធាប់ហើយសម្បីតែ Gareth Bale ហ្នឹងក៏វិសតែនឹងចូលរួមក្លឹបចិនមួយដែរបាទប៉ុន្តែការចរចាចុងក្រោយជាមួយនឹង Real Madrid ហ្នឹងបានបរាជ័យបាទដោយសារតែប្រទាំងប្រទើគ្នាបាទនៅត្រង់ការទាតម្លៃផ្ទេបាទអញ្ចឹង Bale ក៏នៅ Real Madrid បន្តទៀតបាទរហូតមកដល់ដំណាច់រដូវកាល 2019-2020 មុនពេលមកចូលរួមបាទថារណារបស់ Spurs ក្នុងរដូវកាលថ្មីហ្នឹងហើយកីឡាករដែលបានចាក់ចេញពីក្លឹបធំធំនៅអឺរ៉ុបបាទមានដូចជាក្លឹបបាសេឡូណាបាទក្លឹប Manchester United បាទក្លឹប Chelsea និងក្លឹបមួយចំនួនទៀតបាទនៅអ៊ីតាលីនៅអីជាដើមមកចូលរួមបាទក្លឹបនៅក្នុងប្រទេសចិនហើយនៅថ្ងៃនេះបាទក្រុមការងារ AMS Sports បាទនឹងបង្ហាញជូនអំពីកីឡាករដែលមានប្រាក់សប្តាហ៍បាទច្រើនបំផុតនៅក្នុងលីកបាល់ទាត់ប្រទេសចិនបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងក្លឹបបាល់ទាត់បាទនៅក្នុងប្រទេសចិនបាទមានច្រើនក្លឹបដែលជាសិទ្ធិនៅក្នុងលីកបាល់ទាត់ចិនដែលពួកគេហ៊ានចាយលុយយ៉ាងច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់នោះបាទក្នុងនោះបាទកីឡាករអូស្ការជាអ្នករកបានចំណូលច្រើនជាងគេបាទដោយទទួលបានប្រាក់បាទប្រចាំសប្តាហ៍នឹងច្រើនមែនទែនបាទអូស្ការបានផ្ទេរចេញពី Chelsea បាទទាំងពេលដែលគេកំពុងតែនៅល្អនៅឡើយហើយនឹងនៅជាកីឡាករជំនឿជាតិប្រេស៊ីលនៅឡើយនឹងមកលេងឲ្យក្លឹបឈៀងហៃ SIPG បាទក្នុងខែធ្នូឆ្នាំ2016បាទ4ឆ្នាំហើយគិតមកទល់ពេលនេះបាទបន្ទាប់ពីឈ្នះ Premier League 2ដងបាទនិង Europa League ម្ដងគេបានមកលេងឲ្យឈៀងហៃ SIPG ហើយគេទទួលបានបាទប្រាក់ឈ្នួលប្រចាំសប្តាហ៍ហ្នឹងខ្ពស់មែនទែនបាទគឺ7កន្លះលានអឺរ៉ូបាទក្នុងមួយសប្តាហ៍បាទគឺ450,000អឺរ៉ូបាទក្នុងមួយសប្តាហ៍បាទពីក្លឹបឈៀងហៃ SIPG បាទកីឡាករដារ៉ូកបានប្រាក់ចំណូលប្រចាំសប្តាហ៍ខ្ពស់ជាងគេបំផុតទី2ក្នុងលីកកម្ពុជាចិនបាទគឺកីឡាករបាកាំប៊ូបាទរបស់ក្លឹបបេជិងគួនបាទបាកាំប៊ូនេះបានផ្លាស់ពីក្លឹបយកអេស្ប៉ាញមួយដែរបាទគឺវីយារៀលបាទមកចូលរួមបាទក្លឹបបាទបេជិងគួននៅក្នុងប្រទេសចិននេះបាទកីឡាករវ័យ29ឆ្នាំរូបនេះបាទធ្លាប់ជាប់បញ្ជីជាជម្រើស11អ្នកល្អបំផុតប្រចាំរដូវកាល 2015-2016 ក្នុងពានរង្វាន់ Europa League បាទការលេងនៅ Villarreal បាទហើយបាកាំប៊ូបាទក៏ធ្លាប់លេងឲ្យជម្រើសជាតិយុវជនបារាំងដែរបាទក្រោយមកក៏ផ្លាស់ទៅលេងឲ្យក្រុមធំ Congo វិញបាទដើម្បីមានឱកាសបានលេងទៀងទាត់ព្រោះក្នុងក្រុមធំបារាំងសម្បូរកីឡាករល្អៗច្រើនណាស់បាទបាកាំប៊ូបានផ្លាស់មកចូលរួមបាទក្លឹបបាទបេជិងគួននេះហើយទទួលបានបាទ wage បាទប្រាក់ឈ្នួលប្រចាំសប្តាហ៍ហ្នឹងថ្លៃបាទគឺ74,000អឺរ៉ូបាទគឺចំនួនបាទ375,000អឺរ៉ូក្នុងមួយសប្តាហ៍ទី3គឺ hook បាទ hook របស់ក្លឹប Shanghai SIPG បាទទទួលបាន320,000អឺរ៉ូក្នុងមួយសប្តាហ៍ប៉ុន្តែ hook បាទបានបញ្ចប់ចំណងបាទ4ឆ្នាំជាមួយនឹងក្លឹប Shanghai SIPG ហើយបន្ទាប់ពីឆ្លោះគ្នាជាមួយគ្រូបង្វឹកបាទអត់ត្រូវគ្នាហើយម្យ៉ាងក៏ដល់ពេលដែលកិច្ចសន្យានឹងអស់សុពលភាពផងដែរអញ្ចឹង Shanghai SIPG មិនបន្តកិច្ចសន្យាថ្មីជាមួយ Hook ទេបាទ Hook ធ្លាប់លេងឲ្យក្លឹបជាច្រើនបាទដូចជា Porto បាទដូចជាក្លឹបនៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនបាទក្លឹប Zenit St. Petersburg ហើយនឹងធ្លាប់លេងឲ្យក្រុមជម្រើសជាតិប្រេស៊ីលផងដែរបាទបន្តមកទៀតបាទកីឡាករទី4នោះបាទគឺកីឡាករ Graziano Pelle បាទអតីតសមាជិកក្រុមជម្រើសជាតិអ៊ីតាលីបាទគេលេងឲ្យក្លឹប San Tung Luneng បាទគេទទួលបានប្រាក់ឈ្នួលប្រចាំសប្តាហ៍ហ្នឹង290,000អឺរ៉ូក្នុងមួយសប្តាហ៍បាទហើយបន្តមកទៀតគឺខ្សែប្រយុទ្ធវ័យក្មេងអ៊ីតាលីបាទ Stefan El Sharawi បាទរបស់ក្លឹប Shanghai Shenhua ទទួលបាន290,000អឺរ៉ូដែរក្នុងមួយសប្តាហ៍ Paulinho បាទអតីតសមាជិកជម្រើសជាតិប្រេស៊ីលលេង World Cup 2014បាទនិងជាអតីតសមាជិកក្លឹបតារណារបស់ Spurs ប្រអង់គ្លេសក៏ដូចជា Barcelona របស់បាទអេស្ប៉ាញនោះបាទគេបានចូលរួមក្លឹប Guangzhou Evergrande លើកនេះជាលើកទី2ហើយហើយទទួលបានបាទប្រាក់ឈ្នួលប្រចាំសប្តាហ៍ហ្នឹង270,000អឺរ៉ូក្នុងមួយសប្តាហ៍បាទមួយទៀតគឺ Eder បាទ Eder កំពុងតែលេងក្លឹប Jiangsu Suning បាទ Eder ក៏ជាអតីតខ្សែប្រយុទ្ធអ៊ីតាលីដែរហើយគេរកបានប្រាក់ឈ្នួលបាទ250,000អឺរ៉ូក្នុងមួយសប្តាហ៍នៅក្នុងក្លឹប Jiangsu Suning បាទ Fellaini បាទក៏ស្ថិតក្នុងចង្កោមកីឡាករប្រាក់ចំណូលខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងលីកបាល់ទាត់ចិនដែរបាទ
Fellaini đã chia tay tạ mà chơi club Anderlecht, club Everton và Manchester United. Bà cho rôm club sân trung lên đến từ bàn đã chơi nổi trăm sao đá và mà pay buôn mơn ở rô không một sao đá. Một chút cứ sai bị dốt Otri và Anatovic, Anatovic đã chia tay tạ mà chơi club Stoke City. Bà cho rôm xuyên hai SIPG bàn đã chơi nổi trăm sao đá mà pay bay mơn ở rô không một sao đá và Alex Teixeira và Alex Teixeira chia tay tạ sai bấm rao cho một chút Brazil và ai môn một châu rùm club chân và chàng su su ní những miền club thông thông là rộp đưa chi Liverpool lấy trong bán á cả nó và bản tin phát Alex Teixeira bàn tranh vì Shakhtar Donetsk một châu rùm club chân này nè và cứ chàng su su ní chỉ mùi nâng bạc chân bị trăm sạp đá mập hay mùi mơ nở rô không là mùi sạp đá và chả là mình tên ai mùi tiết cứ Elkerson và Elkerson những chi xài bởi dụt Brazil đã lấy châu sinh chiệt chân ấy và Elkerson ý từ tụ bàn bạn chân bị trăm sao đá mà mùi mơ nở rố mà bị club ở Quang Châu Evergrande và anh mới tiết Talisca và Talisca chiếc sai bóng ra bị dứt tại tập cho bị dứt Brazil đá và lên ở club và Quang Châu Evergrande được kia và tụ bàn bạn chân đọc bóng bay mơ nở rố không mùi sao đá và cho đó nè anh mới tiết cứ Marek Hamšík và tại tập thiên công Napoli và hay đang chia mà cha tại tất cả cam club bao cho anh Port bỏ Napoli và châu rùm club Dalian Yuvang và tụ bàn bạn chân đọc bóng bay mơ nở rố và không mùi sao đá Solomon Rondon bạc xe bởi dứt Venezuela và nơi có club Dalian Yuvang đấy và tự tụ bàn bạc chân uôn đọc rộng mơ nở rô nông mùi sạp đá và hay nâng mùi tiết bạc Musa Dembele bạc club ở Quang Châu ONF và tự tụ bàn đọc rộng mơ nở rô nông mùi sạp đá và nơi cứ chi tu lê kỳ lạc có đài rô bàn bạc chậm nô kapu bùm phót và nơi có nông lịch cầm phù chân và vấn tay có miền rưu mùi tiết và tự tại chân thamay thamay cái đài đài phép bọn tình nâng lịch bao toát chân đáy ở lớn nâng và lịch bao toát chân bàn cầm nọt và bạc chân nô ạ tệ bạc rà má và nè khăn ông cực lịch tương ốc khăn ông bật tế chân hai mình mẹn là khá lập nà chè tà miên lùi chè tà chai tam chật tam chong ai bạc khai cọp và bốc đôi môn tiết tế và ở giá bọn kỳ lạ bạc tọt chân và hai kata CAF và bạn bạc cả thằng ai chân tì đã buồn thương bì bọn phấy bì cả đặc cầm rất và cầm nót bạc bì vọt ạ tệ bạc rà má và bạc kỳ lạ con nơi khăn ông cực lập khăn tương ốc khăn ông bật tế chân và giá bóng là bắt đầu chân tập đầu ở club tầng A đã lên được không có khăn Chinese Super League đã chỉ liên tục lớn và trai lớp bị vật kỳ lạ có bộ là tế mà nét mình ai lớp bí bây bia và môi liên là tế khăn ông mùi chân nằm và nếu mình toàn kịch bộ bằng châu thay phun là lại đi bà ai thay chân là tệ bà mà lừa kỳ lạ có khăn ông sọc nâng cư mùi chân nắm và bàn tài pram liên do anh này cứ chân phát và cứ bởi dương thiệp tình nâng đồ lá nó cứ phần màn chia chất sắp của môi mơn pram phong đồ lá không mà chứ nào bạn đi chứ cả ở cầm nọt và bỏ tạp phong là bà tọt chân và chẳng tu lê cái là có để mình phải khai trả ơn nâng và để bàm sai môn đi và nâng trừ thông thôi với nhau hay cái là con nơi tiết được gồm nơi và thay lưu ca cho cha cái này chứ mình to và ai lưu mình đi tiết vào club này mũi còn nâng trừ bàn ăn ở nhà ai chai trong tay phẩm mùi rồi liên doan đấy và xa mà nâng cao sập mùi liên làm rích và xâm rạp đã chân nuôi sở rốc đà không lúc và ca chai lưu cái là có bộ đất tê trao nằm phát cứ tại đọc liên ở rô thì và cái lòng máu chạy lửa bộ tế trả nó được xem bàn rịp đọc bị khẳng đào môn nâng chấn và là cô mà nèm nè xa rộp xe nè rô ở rô và chất cả lạc liên ở rô không nông mùi sạp đá và rộp xe nè rô xe nhìn không mùi sạp đá đó là cô bộ tế xem xe nhìn chỉ trả ấn mình thay cái là cô bộ tế mà cao lùi bị chân tới sân thức sân thoát nè và mà sạp đá và bân nắng cho mặt khai và bân ná mà chân nằm và bân ná và bộ độ con trai tới trả ấn mình tên chân là lời nếp sạp bôn là bàn tọt chấn cầm hết thời hay nè mình ấy nói với cái ban cầm hận dân du đại hơi bà chẳng bằng nè mình cái là có đại tây liên thì nó sẽ ra là có chặt chặt hơi bà cái miền ca cầm hết là mấy cầm ao club mới muốn chụp việc bắt để còn tận năng hệ ranh và thọ ní hay có đôi chia cầm ao cầm liên bạc hai là có không sao anh là có bộ thế nứng chơi ăn pê và chẳng ai khi pê hay bật thay bật lên nâng tiết có đầm bay ca pê cầm ao cái là có cả lọc cả cha ti về hai club tam để chặt đài bà mỗi tiết nơi khả năng ở bà tích chân nâng đá và club đã chạy lôi lơ lẹ khăn là bàn cầm nọt khẳng lơ nâng nâng trừ rong ca phạm bình này đối chiếc độ bình tụ và bị buôn từ mà phải buôn bị bầm mũi từ mà phải buôn bình tụ và ai cái là có đồng minh bạc chân lơ cô ca nâng có nâng mình trừ bàn ăn nhạt ở châu rùm ca và cô đã điệp chom đòi giảm bọn là bà tọt chân đây và chân nâng miên ca xa rơ hỏi và chân phua bánh hà bạc khai bạc sạp đá bọc cái là có bà tọt nơi khả năng bà tích chân